Kafoo ti kafoo, ali be ɲaadii kafoo moolu, ali ye muŋ ne fo? Ali be fayindi. Ali be kuliŋ ko di. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ. I ye a loŋ muŋ ka nte jaakali? Fajara, joolaalu minnu be wo Fajara jaŋ na, i ye minnu bondi jee. I ye a loŋ ko Abala a tinna wolu bota jee, kaatu Abala marata laanoolu le, government na dulaalu. I ka a ko government na dulaalu le wolu ti. Wo Fajara joolaalu, Aba wolu le a tinna i bota wo dulaa to. Aba moo jamaalu le hakoo be Aba muta kaŋ de. Fajara joolaalu minnu be Fajara jaŋ na, ali ye a remember le, minnu bayi. I ye i la dulaalu taa ka korijeetoolu bee teyi. Minister of Lands, wo le marata wo, niŋ i ko lands la karoo la, mansa la laanoolu niŋ kuwolu, Aba le ye wo keresi baŋo ke wo joolaalu la. N ka ali bee ye a kalamuta jaŋ ne. Ali bee ye wo kalamuta jaŋ ne. Gambia bee ye a kalamuta. Wo moolu minnu be siiriŋ wo dulaa to, sanji 30 faŋo n si a fo i ye a sii jee le. I meeta jee. Biriŋ Jawara jamaanoo, Jawara nene maŋ i bondi jee. Yaya naata 22 years, Yaya maŋ i maa. Biriŋ Barrow faŋo le niŋ mansakundaa loo kutoo, Minister of Lands olu minnu bee naata, moo nene maŋ a ɲaa tiliŋ wo Fajara joolaalu la. Fo niŋ député electionoo miŋ tambita, n maŋ niŋ area council fo de. Biriŋ député electionoo sotota, ali ye a remember jaŋ na duŋ Bakau area, North Alliance maŋ loo jee. So North Alliance, wo North Alliance be Bakau kono, aniŋ Fajara la wo tunkoo, Bakau tundoo, wolu bee ye a dii UDP député la. Miŋ keta n na oncle ti, Hassan Touré. Biriŋ wo keta, niŋ joolaalu be targetoo kono. I jiibee ye wolu bee bayi jee miŋ na, a jiibee miŋ ke wolu la. Aba ye fooɲinkoolu kele. Aba maŋ daŋ fooɲi, joolaalu minnu be siiriŋ niŋ Fajara sanji 30. Kaatu i meeta jee le ko biriŋ Jawara, biriŋ nte wuluuta, biriŋ nte wo ɲaa be fanu la Fajara doroŋ, ŋa niŋ joolaalu, moolu ye i je Fajara. Tili kuntee baa kataŋo. I ye naa le i ye i la rufoo bee tee kunto, i ko wo le ye wuli jee mansakundaa la dulaa le wo ti, mansakundaa la laanoo le wo ti. Minister of Lands, jamaa la Minister of Lands, ŋa a miira Aba le mu. Tiiɲaaroo keta niŋ bankoo, Aba ite ye i faŋo destroy le. I niŋ moolu minnu be keloo la, wo le siyaata. Nte doomaa la case ye i daa bula jee, furee fanaŋ be i danka la, a be i nooma, a la ghost be i nooma. I dunta daa wo daa, a be duŋ na i nooma. I te kayiroo je la fo ila yawmi diin. N ko moolu la hakoo maŋ bete. Fajara joolaalu meeta toora feŋ na, politiki fuuruŋo. Ite ɲanta Adama Barrow maakoyi la ka moolu neenee. Ali ye campaign ke niŋ neeneeroo faŋo la. Ali ka moolu taa, ali ka i terrorize niŋ bankoo kaŋ, ka moolu threaten niŋ bankoo kaŋ. Ite a mara moolu be lafi la noo Barrow la ɲaadii? Ali ye Barrow destroy. Atelu be kodi ɲiniŋo doroŋ ne la, ali maŋ tara dookuu la. Minister, ite Aba ye, i maŋ malu, i maŋ sila Fajara joolaalu. Ite le ye i bayi Fajara kono. Tiiɲaaroo keta. Tiiɲaaroo keta. N siita jaŋ ne biriŋ i ye wolu bayi. Moo bee be a fo la. Muŋ ne ye a tinna i ɲanta wolu bondi la wo dulaa to, ka i bondi jee tili kuntee baa, i niŋ i la bagaasoolu ka i fayi banta? Ite a mara Ala be i fili la jee le baŋ? Wo moolu faŋolu le dankoo niŋ i la niikuyaa, wo bee te fili la jee la. Bankoo bee la naafuloo, ite dammaa be wo kudeŋ kudeŋ, i maŋ daŋ wo la. I ye taa moolu tara siiriŋ, i be suturariŋ daamiŋ. Biriŋ Jawara jamaanoo i ye i tu jee le. Ite naa naŋ, ali ye reserve laanoolu bee waafi, i ye laanoolu bee waafi, i maŋ daŋ dulaa to. Because of niŋ politikoo la, wo le ye kartee miŋ dii UDP député la, Bakau la area, ali taata wolu taa, ali ye wolu bondi jee. Ite be Barrow maakoyi kaŋ ne fo i ka a kasaara le. Billahi wallahi tallahi, n ka ɲiŋ fo Adama Barrow ye le, n ko a ye ko, Barrow ye ite tiiɲaa ne. Barrow, ɲinnu ye a tinna le, Gambiyanoolu ye a tinna le, moolu faata ite la. Barrow, i te moolu lafilindi la noo ite la. Billahi wallahi tallahi. I ka taa taamoo miŋ fo niŋ bankoo kaŋ, n ko fo duniyaa koteŋ bari niŋ wo nte. Anduŋ niŋ i maŋ i keeku, i be i muta la wo ye i faa niŋ kuu fuloo. Wolu be ke la ite la niŋ bankoo kaŋ, because Gambiyanoolu bataata le. Gambiyanoolu bataata le, Gambiyanoolu toorata le, i kumboota le, i niyo kuyaata. Ite la mansakundaa le wo dundi niŋ bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa miŋ keta ite la mansakundaa to, a nene maŋ soto history kono Gambia. Biriŋ Jawara jamaanoo fo Yaya naata. Yaya wonde. Ite naata naŋ. Yaya wonteŋ kaatu wo ye development olu ke. Aniŋ Jawara, Yaya miŋ ke Jawara maŋ a ke. Bari ite le worsta, kaatu Sir Dawda maŋ ɲiŋ ke n na bankoo kaŋ. N si a fo ko PPP, haa, mbumbayilaalu siyaata jee le, dookuu maŋ ke, n si wo fo. Bari ka niŋ bankoo tilimbaliyaa teŋ, a sunta itelu la, i la mansakundaa. Anduŋ minnu ye i soroŋ, wolu le ye i tiiɲaa. Aba Saɲaŋ jiibee doroŋ, ka taa Fajara joolaalu wutundi wo dulaa to, Adama Barrow ye wo bee je kayitoo to jaŋ ne. Kaatu ye wo nataaloolu populist dulaalu bee le to. Niŋ i keta mansa kendoo ti, i si a fo i ye ko, jamaa le ye ɲinnu maa, because biriŋ ite ye i faŋo loŋ, biriŋ Jawara jamaanoo ite ye a je le ko Fajara wo dulaa to, wo joolaalu be siiriŋ jee. I maŋ i toora feŋ na. Niŋ i ye a ke a ɲaama, moolu be kartee dii la i la le. Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, moolu te kartee dii la. Bari i si a loŋ ko hakoo, i si a loŋ ko hakoo, hadamadiŋolu hakoo maŋ beteyaa. Ite la ɲiŋ mansakundaa ye Gambiyanoolu kumbondi le de. Aba Saɲaŋ be siiriŋ, a ye miliyoŋo miŋ bee suuɲaa, moolu ka miŋ bee fo n tuloo ka a moyi, miliyoŋ, miliyoŋ, puru muŋ na? A bee keta ite la ɲiŋ mansakundaa kono. Ka moolu taa ke i la laanoolu te i bulu. Aba, itelu ye kuu jamaa le dundi ɲoo kono. Nte doomaa la murder case, ite Barrow tuloo ye a moyi. Aba faŋ ko ite faŋo ye a loŋ ne ko i ye ɲiŋ dindiŋo faa le. Kuwo futata fo i la State House to. I la Minister of Justice, Dawda Jallow ye a loŋ. I la police, IGP wolu, i bee ye a loŋ ne. I ye ɲiŋ dindiŋo faa ɲaamiŋ. Aba Saɲaŋ ye naa naŋ, Minister of Lands, a ye naa naŋ, a ye diiloo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ka murder bula, m be kumboo le je, i tuloo be moolu le be siiriŋ State House to. I ye Aba bula miŋ diyaata baake kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko i ye a taa le, by force resign, feŋ te a ye, kasaaroo nuŋ tiɲaa le, ali ka a ye miŋ ke, ka laanoolu dunduŋ ɲoo kono, ka moolu la Maka ticketolu fo ŋa miŋ moyi, ka i bee kudeŋ kudeŋ, ka bo jee koteŋ ka kuwolu bee 419 ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye wo bee le ke, fo i ka a ye ko tondetoo, by force puru i ye resign. A resign ta, a maŋ bankoo naafuloo siindi, a be siiriŋ. Murder case-o la, a ye i bula ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo keta ite la mansa ko, Barrow, ɲiŋ bee be counter la le. Ɲiŋ bee be counter la le. Aba Saɲaŋ, nte te n foɲo la i ye neŋo la, fo n ko fo niŋ i ye n bula kaburoo kono. Nte mee maa de. M maŋ ali maa, ali te Tiger dooyaa la. Kaatu Tiger maŋ kuu ke ite la. Tiger maŋ ite toora. Tiger diŋo i ye wo le faa, i maŋ ite diŋ faa. I niŋ Tiger maŋ beŋ baa kiliŋ faa kiliŋ na. A diŋo, i ye wo le faa. I ye i tee siti fataroo la, i ko fo ite ye a je minnu ye Tiger diŋo faa, i ye wolu bula by force. Aba Saɲaŋ, fo ite ye a moyi Ala be siinoo la a la palee kono. Ala buka siinoo, Ala mu, ite ye wo loŋ ne, wo mu kiliŋ ne ti. Ala niŋ dugalante niŋ geenante bee, Mansa Tallaa be kiliŋ yaariŋ ne doroŋ, wo mu kiliŋ ne doroŋ ne ti. Waayi duŋ, a ye duniyaa daa tooɲaa laa, a be a baŋ na tooɲaa la. Aba, ite dindiŋo furee dooyaa la, Aba. I ye a miira nte be sii la jaŋ ne, billahi wallahi tallahi, n ko aniŋ Gambia bee le n daani, nte te soŋ na ite ye. Aba, nte yeŋ fo la Babu ye, nte yeŋ fo la Seku ye, nte yeŋ fo la Lambo ye. Justice maŋ ke dindiŋo ye, nte te yeŋ fo la nunu ye. Anduŋ justice be ke la dindiŋo ye le, Aba. Huk o hakilam ɲiŋ bankoo kaŋ, billahi wallahi tallahi. Babu niŋ Seku aniŋ Lambo, nte be n niyo la ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambiyanoo bee be baluuriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aniŋ nte faata le, i ye n bula kaburoolu kono, Aba. Justice be ke la ɲiŋ dindiŋo ye le, billahi wallahi tallahi. Saɲaŋ Kundaa, wolu daa te jee, niŋ n ko Saɲaŋ Kundaa, minnu daa be jee, i ye i faŋo loŋ ne. Saɲaŋ Kundaa warata le. Aba la family, a la moolu, a la moolu, a la family memberlu. A maŋ ke ko i bee be siiriŋ diyaamu le kono de. Doolu be kombo le, bari i ye a loŋ ne ko Aba le ye a daa bula ɲiŋ case kono. Aba niŋ moo kende baalu le wuluuta de. Bari moo kuruŋolu fanaŋ be i la family kono ɲaa wo ɲaa. I ye a loŋ ne ko Aba le ye a daa ke case to. Niŋ i ye a je nte be Aba neŋ na, Aba faŋo loŋ. Nte maŋ Aba, nte ɲaama maŋ buŋ faŋ na, nte te n na alifaa neŋ na social media. Bari niŋ alifaa wo alifaa keta jaahiloo ti, i keta taranfambuloo ti, i keta jankadiŋo ti, m be i neŋ na le fo duniyaa bee ye a fo m maŋ bo i kaŋ. Nte dooyaali ye wo le faa, jusu janoolu be n na, jusu kandoo, a niŋ kuyaa niŋ a balafaa. Ali ye n hadaa ɲoo kaŋ, billahi wallahi tallahi ŋa miŋ noo n daa la m be a fo la le. Aba Saɲaŋ, i ka miŋ moyi wo mu dabandiŋo le faŋo ti. Fo janniŋ i be n ke la ɲaamiŋ, kaatu i ye tilimbaliyaa le ke, i ye kuriyaa ke, Gambia bee ɲaa be a la. Ɲiŋ faariɲaa jawoo miŋ i ye a ke ɲiŋ dindiŋo la. I ye naa tooɲaa, ali taa kayitoo taa, ali ka a fo moolu ye ko manslaughter le wo ti. Ka ɲinnu sumookulu ke i bula prison. Ka taa ka kiitiyo 419 kiitiyolu ke. Ka a fo joojoolu ye ko, ali ka kuwolu dabala, dabala. Moolu ka kiiti buŋolu ke daamiŋ to. Murder case-olu ka ke daamiŋ to. I ye wo dindiŋolu, i ye ɲinnu borundi. I ko ali i bula. Sonkitoo niŋ doŋo Aisatu Drame. Aisatu Drame. Biriŋ i ye Seeku bula aniŋ Lamini Naka Baabu wolu bula, aniŋ Lamboyi, Lamini Saane, Aisatu Diraame la kee doŋ, a baa, i la family, i ɲaa be wo la. Ali ɲaa be a la, Aba ye tilimbaliyaa miŋ ke. Aisatu Diraame, Yankuba Diraame wolu la sister, aniŋ Aba la brother le futuuta nuŋ Umar. I ye diŋo soto muŋ keta F.O. ti. A diŋolu be Aba wolu la suwolu le kono. Bari Aisa Diraame ko Aba ye baa futuwo le ke. A ye murder keesoo le bayi. Bari Aisa Diraame faa faŋo naata ɲaamiŋ bii yaa moolu ye a loŋ ne. Kankunta, fo a siita jee moolu ye a loŋ ne. Fo a ye musoo bondi Kankunta, a ye a futuu Baaji Kunda. Baabu Baaji wolu yaa. Ate le ka ali, ite ko i ka i doŋ ne, i ko i ka celebration ke, nte doomaa la saŋo la. Niŋ i la F.O. ye a faa nuŋ, muŋ ne i be celebration ke la? I te a ke la. Aniŋ F.O. Ala le ye a faa. I be kumboo la Aisatu Faye ɲaa ye teyi. N ko, atelu le ye wo ke jaŋ, Aba ka a ka nte la provoke. Gambia bee ye a moyi le, siiɲaa jelu biriŋ ɲiŋ dindiŋo faata, n ka finti, n ka kumboo, n ka a tandi Adama Barrow la ko kana nunu bula. Because niŋ i ye a je ŋa a fo, ate Aba be looriŋ kati, a dunta dulaa wo dulaa to i ka a fo n ye le Aba be a kaŋ ne, aniŋ ɲiŋ immigration dookuulaalu, miŋ keta wo Amina, a tondi fa wo Mimi Jammeh wolu miŋ taata Bakau. Aba le, wolu bee niŋ Aba le kuu kiliŋ. Aba le, wolu fo ka a fo ko niŋ Awa diyaamu, yala ali bee ye a moyi jaŋ ne, ŋo, wo miŋ buka ko konko jiki daa. Muluŋ jawuyaa niŋ manee. I ka a ka mooriyaa ke wo le ɲaama fo a sunkanta. Ate finta ɲaamiŋ faŋ, a baloo bee finta ɲaamiŋ, a ŋaniyo be wo le ɲaama. Feŋ te wuliyaa niŋ naafikayaa miŋ, wo Mimi Jammeh ye a fo jaŋ. Kirimbaaso, nene maŋ daa bula a la kuwo kono, a taamata fo Bakau. A ka a niŋ nte diyaamuta le, nte le ye a kii Bakau. A bee connection o Aba. Moo wo moo naata Bakau, i ka Aba le foloo too fo. A la family bee ɲaa be a la. Aba ye tilimbaliyaa miŋ ke dindiŋolu. Baabu Baaji ye firii ɲiŋ bankoo kaŋ. Seeku ye firii ɲiŋ bankoo kaŋ. Jamaalu le wolu firindi ko Aba Saaɲaŋ. I ye miŋ ne ke, i ye murder case le ke, i ye dindiŋo baloo bee teyi. I ye dindiŋo siti fo a jaata yiroo bala. I faŋo wuluwo, i niŋ miŋ denta. I ye a baloo bee lipa, i ye a baloo bee teyi, kono bee teyi. Post-mortem faŋo feŋ te jee miŋ beteyaata. Ite Aba Saaɲaŋ, i ko ite ye guts le soto. Ite ko i ye wolu bula ɲiŋ bankoo kaŋ because of Adama Barrow le ye i ke minister ti. I la Lamboyi niŋ i ye a faa, muŋ ne i be a bula la baŋ? I la Lamboyi, n ka sampuloo tee wolu la. I ye a loŋ i la maaɲoo, a doomaa ye wo dii Baabulu la. Muŋ ne i diŋo, niŋ i ye a faa, i la Lamboyi, i dinkenkoo le fo, i ye a loŋ i ye Tiger dinkee le faa. I ko i ka nte la provoke, Aba. I be a loŋ na nte le faa, a baraka te i ti, i faa faŋo, Tiger faa la baraka te a ti. Billahi wallahi tallahi. Aba, i ko i ka nte la provoke. Ali ka sii wo saaɲa wo kaŋ kuntu. Aisatu Dramé finti ye doŋ koteŋ ti Aisatu. Miŋ naata ne tenkunta. Aisatu Dramé, i be a loŋ nte la baraka te i ti, ite nene te doŋ na wandi diŋ na saŋo to. Nte doo le faata. Ite ko ka loo i ka i doŋ walla. Umi. I ko i ka i doŋ walla. Because of minnu ye a faa, i ko i ye wolu le bula i ka i doŋ. Aba le wo saabu nte kuntu. Bari billahi wallahi tallahi. Aba, n ko fo niŋ i ye n bula kaburoo kono, n maŋ a diŋ je ɲiŋ Gambia kono, ali la family faŋo, n maŋ a diŋ je, miŋ be a tinna nte te ite neŋ na. Because i bee ye a loŋ ne ko ite le ye Tiger maa. Ite le ye nte maa. I niŋ Tiger maŋ deŋ baa kiliŋ faa kiliŋ na, i niŋ a maŋ deŋ faadiŋyaa faŋo la. Ali la faadasoolu niŋ ntelu la Tiger wolu faalu niŋ deŋo teŋ. Wo le ye ali niŋ ali dendi. Bari Tiger ye minnu wuluu, i yeloo, Tiger yeloo, ite ye wo faa, kaatu ite le ye faaroo ke, kaatu niŋ ite ye a je i moo faalaa le bula, i niŋ i bee kanta faaroo la le. Billahi wallahi tallahi, n ko Aba, n be i neŋ na le, fo duniyaa ye baŋ, fo janniŋ Ala be n ke la kaburoo kono. N ko aniŋ furee n si ite neŋ. Anduŋ i be halaki la niŋ bankoo kaŋ ne, i be bula le, feŋ wo feŋ maa niŋ bankoo kaŋ, i be maloo soto miŋ be jawuyaa la. Aniŋ i diŋolu niŋ kuwo be i nooma la le. Aniŋ i diŋolu, Lamboyi, niŋ kuwo be a nooma le, kaatu i ye dinkee miŋ wuluu, Tiger ye wo dinkee le wuluu, i ye Tiger diŋo faa, i ko i ka ntelu la hadaa n ɲe, i ka Furee hadaa n ɲe. Dindiŋo be laariŋ, i ka a hadaa n ɲe. A ye ɲiŋ faari naa jawo miŋ kale ka a na, Angalee moo halakiriŋ sunkandiŋo. Suutankayaa la. A maŋ a diŋolu domo. A maŋ a diŋolu julu joo. Fo a niŋ a diŋo le ye dendiŋ dindiŋo la, a niŋ a mamariŋo. A diŋo niŋ a mamariŋo ye dendiŋ dindiŋo la, ka a lipa ka a baloo bee teyi. I niŋ Seeku Mankomboolu. Seeku, ite doolu be i buloo kono. Aniŋ moo kiliŋ ti jee miŋ kuluuta. Moo kiliŋ ti jee faŋ miŋ be ɲaaboo daa to. I maŋ i faŋo régler. Feŋ te i buloo kono, fo i be doko dokoo miŋ na. I be i la ɲiŋ immigration dookuu niŋ i la bandiyaa, i maŋ daŋ wo to. Fo dindiŋo la wili fula. 2000 dollars ka a buusi a bulu, bari naa saloo ka naa sii. Ali ka a taa feŋ kende duŋ na, ali ka a taa ŋaaɲa la. Ka dindiŋo lipa wo kaŋ ka a faa. Billahi wallahi tallahi a be saaɲaŋ. Adama Barrow, n ko niŋ i maŋ i faa ɲiŋ bankoo kaŋ, i be i muta la le. Niŋ a bota Mansa Tallaa ye bala, woto i se a loŋ Ala mu fula le ti, n ka a fo a ye jaŋ ne. Barrow, n ka i danka, n ka i danka le, n ka sii jaŋ ne ŋa i danka. Kaatu itelu la mansakundaa, a be dookuwo le jee. A ye ɲiŋ criminalyaa bee ke itelu la mansakundaa to. Ka dindiŋo faa niŋ faari ɲaa jawo la, Aba ye semboo use i la mansakundaa le to, ite le ye power dii Aba la. Aba be semboo use kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moolu la laanoolu taamankaɲa, ka a daa bula murder keesoolu kono. Ite le ye wo semboo dii Aba la ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow. Woto niŋ n be Aba danka la, n ka i danka le. Anduŋ dankaroo Barrow a be i muta la le. Moolu la kumboo ɲiŋ bankoo kaŋ. Innocent people la kumboo ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambianolu be suffering ɲiŋ ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋolu daalu be koleyaariŋ, moo faalaa siyaata. I ka moolu bula i ye free. Ite le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatu ite le ye power dii Aba la. Fo a ye ɲiŋ maaɲaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa i la dunoo dii Ala la, n ka a fo Mansa Tallaa ye jaŋ ne. Ala ye kiitiyo taa i niŋ i teema. Niŋ i maŋ i faa, i be i muta la le. Adama Barrow. Aniŋ nte dunta kaburoo kono, i be kele la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be halaki la le. Aba Saaɲaŋ jaahiloo. A ye nte doomaa faa, kaatu niŋ i ye a je a ye moo faalaalu bula, a daa le be jee. Criminalyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka nte suutoo siinoobaliyandi, ka n niyo kuyandi, ka n niyo fitindi, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ baanendiroolu bee ke teŋ, because jusu janoo niŋ jusu kandoo, n te n dee la noo, n be kumboo le kaŋ, fo ŋa a voice. Voice o be ke la miŋ na, ka i berikiloolu tee le mu, ka i bee kesoolu fara le mu. Aniŋ Angalee naata Aba faŋo, a niŋ a la dimbaalu. Billahi wallahi tallahi, n maŋ moo je. Angalee. N maŋ moo je miŋ be a tinna n be fo jiifile Baabu ye. Aniŋ Lamboyi. Ŋa a fo i ye le ko, i mu suutankoo le ti. Atelu. I la suutankayaa, i maŋ i diŋolu julu joo. Diŋ kiliŋ ti jee ka miŋ maa, i ye i bee muutuloolu le ye i landi. Naatoomaa wo, Baabu wo, wondoolu bee. Tiger diŋolu, i ye wolu le taa, i ye i ambush niŋ saatee kono. I ye a loŋ Mariama Saaɲaŋ nene tarata nuŋ, i ye a loŋ. I ye Mariama Saaɲaŋ maltraiter, i ye a maltraiter. N kotoomaa, Tiger diŋo le wo fanaŋ ti. I ye Mariama Saaɲaŋ maltraiter, i ye a maltraiter. N kotoomaa le wo ti. Tiger diŋo le wo ti. A be i bulu nuŋ Biyaamu. I ye wo fanaŋ maltraiter. Biriŋ Mariama bota jee wo saŋo la, sanji jelu, Mariama maasiŋo le wo Biyaamu kono. Hani bii Mariama buka soŋ taa la Biyaamu. Ite Angalee le wo saabu, i niŋ i la dimbaa. Angalee, muŋ na jawuyaa be atelu fee ɲoo la? Ite niŋ wulindiŋ ka muŋ na jawuyaa? Atelu la ɲiŋ kuriyaa mu muŋ ne ti? Kuraanoo le faŋo, i diŋo faŋo miŋ i ye a wuluu, i ka wandi diŋo le kanu ka tambi i diŋo faŋo la. Fo ite maŋ wo loŋ? Niŋ i lafita i diŋo le faŋo ye soofaa, i ka wandi diŋo le kanu ka tambi i diŋo la. I ka a ke wo le ɲaama. Niŋ i ye wandi diŋo dii i la ko i ye a muta, i ka wandi diŋo miŋ i ye a dii i la, i ka wo le ke muutuloo la, i ye a ke diamond ti, i ye a ke everything ti, i ye a tamba sila kendoo kaŋ, i ye a kanu faŋ ka tambi i diŋo la. I ye a jiibee Ala be miŋ ke la i ye. Bari ite ka moolu taa, i ka i treat bad. I faŋo wuluu wolu, i ka i taa, i ka i maltreat, i ka i diŋolu muutuloo la, i ka i landi. Nte maŋ a je ite diŋ kiliŋ faŋo miŋ ye soofaa. Hani naatoomaa be ɲiŋ rancayaa miŋ be i la, waatoo a ka Yaya be kuu wo kuu ke la, hani bii, a be a la kalanteeyaa, i nene buka a maa. Kankuntu bee ye wo loŋ ne. Muŋ ne ye ite tilimbaliyandi? Fo Baabu, niŋ i ye a je Baabu ye ɲiŋ kuulombaliyaa niŋ solimaayaa ke. dindiŋo taa ka a smokulu, ka a la wili fuloo taa a bulu. Angalee minnu ye i diŋolu jawuyandi Angalee. Hee, bari Angalee tiiɲaaroo keta. Angalee te ye a tinna nte jusoo buka tenkuŋ, n dindiŋo maŋ nte so peace la, n dindiŋo la kamfaa bi jaŋ ne doroŋ. Angalee n jusoo maŋ sumayaa noo. Angalee dindiŋo la balafaa bi jaŋ doroŋ. Mansa Tallaa, dindiŋo la balafaa bi jaŋ doroŋ. Dindiŋo be ɲiŋ buŋ kono doroŋ. Aniŋ a la spiritoo bi jaŋ doroŋ. Balafaa be n sondomoo kono doroŋ. Angalee ye a tinna n diyaa, ɲiŋ nendiroo bee, ɲiŋ niikuyaa ye a bee laa n kaŋ. Angalee, billahi wallahi tallahi, Alamaa Ala ye kiitiyo te niŋ i teema. Bari Baabu niŋ Lamboyi, justice be ke la ɲiŋ dindiŋo ye, huk o hak, ite Angalee te. Ite le ye ɲiŋ laa a maŋa kaŋ. Angalee, ite le ye ɲiŋ laa Tiger kaŋ. Angalee, ite le ye ɲiŋ laa Landing saaɲaŋolu kaŋ, Kali saaɲaŋolu kaŋ, niŋ Fooɲi Kansala bankoo kaŋ. I ye saaɲaŋolu la reputationoo tiɲaa. Angalee niŋ Abala ye ɲiŋ ke. I diŋolu. Lamboyi faŋ ka miŋ ne jawuyaa. Lamboyi ka miŋ ne ke teŋ. Ɲiŋ dindiŋ merentoolu. Niŋ i ye a je ka ɲapi dindiŋo la 2000 o kaŋ, suŋ keseyaa nte wo to. Niŋ ka miŋ ne suuɲaari, ka dindiŋo la kodoo ye a suuɲaa, ka moo la kodoo by force buusa a bulu. Ka a taa ka a siti wo kaŋ, ka a lipa fo i ka a faa. Angalee te niŋ Ala, i ko i ka taa Aba le, i ka Kumba wo le to. Pour Aba ye ɲiŋ bula, Aba, billahi wallahi tallahi, i bere kiloo niŋ i fotoo. Billahi m be a paasi la le. Aba, billahi wallahi tallahi, m maŋ a diŋ ne je ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ miŋ be a tinna nte teeta ba, i baa faŋo niŋ i ye a je m maŋ a neŋ aniŋ i faa, i la kendeyaa niŋ i la beteyaa. Ŋa jamaalu le jiibee, Maliki saaɲaŋolu, Ba Abdu Keebaa saaɲaŋolu, nte ye wolu le jiibee, wolu mu faalu miŋ ti, wolu maŋ caahaani, Aba, ite mu 419 ne ti. Diŋo le ti, nte ka wo le fo i ye. Wolu le la kuwo ye m balafaa. Tafa wolu, Daat Joon wolu, i niŋ wolu le denta ɲiŋ Fooɲi Kansala bankoo kaŋ. Mansa diŋolu le ye wolu wuluu. Aba, i faa niŋ a maa, wo maŋ kuu ke, i faa mu moo kendoo le ti. Moo kendoo le mu. I baa fanaŋ kendeyaata, ŋa a je le maa. Te, kooriŋolu le, wolu beteyaata le. Ite le niŋ halaki maaɲaa. Biriŋ i ye a je meŋ waatoo i maŋ maaɲaa miŋ ke, i naata i batu fo Adama Barrow la niŋ mansakundaa, baawo ko niŋ wo maŋ karaŋ, a maŋ karaŋ, a maŋ smart, bari toolee le mu a ti. Toolee miŋ mu a ti, toolee kutuŋ kannoo le mu Barrow ti. Baawo a be siiriŋ, a be a ɲiŋo jaa la ko konkaaree, ali be bankoo naafuloo tiɲaa la, ali be bankoo kuwo bee dundi la ɲoo kono, ali be criminalyaa ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be moolu faa la, i be moolu bula la, atelu le ye wolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ɲaa be malariŋ, a be ali jiibee la. Fo biriŋ kuwo duuta a kaŋ ne, a ko by force, i ye toŋ muta, by force resign. By force. I be siiriŋ. I niŋ bankoo naafuloo bee, i ye miŋ bee dundi ɲoo kono. Wandi laanoolu ko i ye miŋ bee dundi ɲoo kono. I ye moolu toora. I ye ɲiŋ dindiŋo taa, i ye ɲiŋ justice taa. I maŋ justice, i ye buloo dii, i ye siŋo duŋ. Aba, justice be ke la ɲiŋ dindiŋo le la. Huk o hak, billahi wallahi tallahi, Aba Saaɲaŋ. N ko aniŋ i ye m bula kaburoolu kono, kooriŋo. I be a loŋ nte le mansa diŋo ti ka tambi ite la Awa. Aba, niŋ ŋa i fili jee, n ka miŋ bee ɲiŋ duniyaa baloo kono ŋa fo a la, n na yonfoo te duniyaa fo laakira. Angalee niŋ a la dimbaalu, n na yonfoo te. Haa, anduŋ neneta forgive le. Kaatu biriŋ i ye dindiŋo faa, i ye hadaaɲiroo le ke. Biriŋ i ye dindiŋo faa, i maŋ tooɲaa fo, i ye Gambianoolu le provoke, i ye Kambonkoolu le accuse, i ye Kambonkoolu le nondi. I ye kaŋo laa wandi saatee kono, wolu fanaŋ ye i kuŋolu ke dulaa ɲiŋ. Wolu ko itelu maŋ a ke. Wolu ko i maŋ a ke. Fo Ala naata tooɲaa fintindi. Kambonkoolu be diyaamu teŋ, Ala faŋo ye itelu, poliisoolu naata taa, i ye dindiŋo faa daameŋ, i ye a bee je, i ye kuwo bee je. Tiger diŋo ye faa saatee kono, Gambia kullahu, diyaamu kullahu, ate le maŋ moo faa fo Tiger diŋo. Ali ko justice te ke la wo ye, Aba, i ko ite le ye power soto, Aba, billahi wallahi tallahi. Aba, m maŋ moo je ali la family faŋ kono. Nte maŋ boyi la moolu kaŋ de. Nte nene maŋ moo dooyaa Saaɲaŋ Kundaa, maŋ soto. A dinta wo to miŋ be a fo la, biriŋ ɲiŋ dindiŋo, biriŋ i maŋ a faa. Moo nene maŋ a moyi nte ye Saaɲaŋ Kundaa moo neŋ. A dinti jee. M be jamaa le neŋ na. Bari ali ye tilimbaliyaa ke dindiŋolu ɲaamiŋ, ite ye tee siti. Ali ko ali ka naa wo le ke Dimba Papa Doŋo ti. Baabu ye ɲiŋ faariɲaa jawoo miŋ ke ɲiŋ dindiŋo la aniŋ Seeku. Seeku Mankombo, ŋa miira immigration office la department o to, ka taa immigration officier faŋo. Child Affair ko Seeku be dookuwo la wo le to, wo ye taa moo dindiŋo taa ka a lipa fo a ye a faa. Ka wo bula niŋ bankoo kaŋ, ka nte hadaɲi. Ka family hadaɲi. Ka Tiger hadaɲi, a furee be laariŋ. Tiger si tara baluuriŋ, ate le ye wo diŋo faa. Ka dindiŋo smoke laa miŋ be siiriŋ Kankuntu. Ka dindiŋo round, ka a round, a maŋ lafi wo ye a loŋ ko ali ye a doo faa le. Ali naa saatee bee kumandi, niŋ moo wo moo taata Lamin yaa, ali ka Sonko boyi wolu kaŋ. Atelu le ye wo ke niŋ bankoo kaŋ jaŋ. Billahi wallahi tallahi, n nene taa forgive la Seeku wolu. Never. Because biriŋ dindiŋo ye a faa, i ye provoke kumaasi wo waatoo le. Aba starta duŋ na a be finti la, biriŋ a be gofornoyaa la. Aba Kaata ye power le soto niŋ bankoo la luwaa to. Aba Kaata ye power le soto ka tambi Adama Barrow faŋo ti niŋ bankoo to, Gambia kaŋ. Ka niŋ maleekandiŋo 21 years, kee kanaŋ baa saba, 40 something years, 30 something, miŋ ye a loŋ ko kee, itelu la siyaa baata niŋ dindiŋo ti. Ka a baloo bee teyi wuloo kono, ka a furee kuruntu naŋ, ka a landi rider, ka a siŋolu bee be kuruntu la, ka taa wo fayi buŋ kono 5 hours, ka furee dooyaa, ka ntelu dooyaa, Aba Saaɲaŋ. N maŋ a diŋ naje niŋ bankoo kaŋ, billahi wallahi tallahi Aba. A diŋo maŋ wuluu miŋ be a tinna nte te i neni. Anduŋ justice si ke le niŋ dindiŋo ye. Aba, bari i be halaki la le de. Aba, i be halaki la, billahi wallahi tallahi Aba. Ayatul Kursi horomoo kaŋ. I ye Tiger dooyaa, i ye dindiŋo dooyaa miŋ faa, kaatu i ye a faa la dooyaa. A furee be laariŋ. Aba, billahi wallahi i be a loŋ na tenteŋ ka tenteŋ biti le. Aba, niŋ nte maŋ boyi moo kaŋ, m buka sila. Ite maŋ nte loŋ, nte la batuloo dangerous ta le. N ko, jatoolu le be nte la, niŋ nte maŋ boyi moo kaŋ, m buka sila, niŋ Ala le bi jaŋ. M buka mind, no motherfucker. No motherfucker, m buka mind i la. Nte mu kooriŋo le ti. Nte maŋ ke ali la niŋ jankadiyaa kooriŋ manamana kuwo ti. Nte mu real le ti. Because nte faawolu mu realolu le ti. Aba, miŋ ye nte wuluu real lemu. Miŋ ye wo wuluu wo fanaŋ keta real le ti. Nte mamoolu mu mansa le ti. Aba, nte baa mu kooriŋo le ti, n faa keta kooriŋo ti, mansa le nte wuluu, mansalu. Aba, mansa yeloo le be nte bala. Billahi wallahi tallahi, i be a loŋ na tenteŋ ka tenteŋ biti le. Ali la suutankayaa, niŋ ali la jalambatoo, niŋ ali la baabee keseyaa, niŋ a daa ali maŋ wo loŋ noo nte la. Fo ali maŋ wo loŋ. N doomaa, justice be ke la a ye le, hook or hack. Aba, a be ke la a ye le. I be buu la le, i ye i la buwo domo. Baabu niŋ Seeku niŋ Lamboyi niŋ bankoo kaŋ ka wolu bula. Ka niŋ dindiŋo faa niŋ faari ɲaajo kee samba remain 2 years. Ka ninnu bula niŋ bankoo kaŋ, i be tuuraa baa ŋaaɲi, i be ɲaawali la. I be furee ɲaawali la Saaɲankuŋ. Billahi wallahi tallahi Aba. N ko aniŋ i ye n bula kaburoo le kono, justice be ke la niŋ dindiŋo ye le. Bari ite be buu la le. I si buu, i ka i la buwo domo. A be ke la le. Nte niŋ Mansa Tallaahi lem de. Nte niŋ n maŋ boyi moo kaŋ, m buka sila, nte niŋ Ala lem. Anduŋ m be justice le ɲininkaa kaŋ doomaa la kuwo la. Ala le a la kuwo sunoo naa fee. I ye a je biriŋ a faata Eastern, Mansa Tallaahi naa fee jatto. Ali ye a niyo bondi doroŋ, kibaaroo futata ɲaamiŋ, Ala ye sunoo dundi wolu to jaŋ. Pam! Sunoo naata Eastern kaŋ. Ala ye wo le ke. Haa! Kaatu communication te nte niŋ ate ma. Nte buka niŋ dindiŋo fo, kaatu i ka ate Saɲankunda steering. Nte niŋ Saɲankundankoolu ka diyaamu, niŋ moolu ka diyaamu biya. Niŋ ŋa a ɲininkaa a ti jee. Tooɲaa. A maŋ na nomba fanaŋ soto. Anduŋ niŋ dindiŋolu ka miŋ bee fo, Binta dindiŋ niŋ doctor, wolu ye a koolaa. Because ite le ye wolu sindi puru i ye nte maa. Because niŋ i ye a je Binta dindiŋ niŋ doctor fintita i diyaamuta, ate le ye i sindi naŋ puru ka nte fabiri, puru ka i faŋo back. I ko i ka Seeku wolu le back aniŋ i faŋolu. Wo le be ali kanandi la. Ntelu, we have our evidence, i ye dindiŋo faa ɲaamiŋ. Luwaa be niŋ bankoo kaŋ, Aba. Ite te bankoo luwaa taa la, because of i be dookuwo la Adama Barrow le ye. Biriŋ Adama Barrow maŋ naa mansayaa la, a ye Gambia luwaa tara korekiriŋ jaŋ ne. Dictator waatoo, ali ka miŋ fo miŋ mu dictator. A waatoo moo wo moo ye buu i faŋo la, i wandi diŋo faa niŋ bankoo kaŋ. Aniŋ minnu faŋo labaŋo faaroo ka ke i bulu, moolu doolu taa faŋ ka ke laɲinoo ti. I si a fo i ko laɲinoo lemu. Bari wo maŋ a tinna i maŋ i soroŋ. Hani accident ye moo faa le, i ka i soroŋ niŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh waatoo. Bari ka dindiŋo siti. Ka a siti, wo le lañinoo ti. Ka dindiŋo siti fo a ye jaajiroo bali. Ka a lipa, dokooyaa karoolu bee kati. A ye a jusoolu bee teyi. Feŋ te a kono faŋ miŋ beteyaata jee. Wo le manslaughter ti. I ko i ka loo, i ko i ka moolu 419 wolu ka dindiŋo sindi naŋ. Billahi wallahi tallahi, n maŋ a dii na jee. Nte Saɲaŋ, i niŋ minnu wuluuta, n maŋ moo toora, i faŋolu ye a loŋ, Awa Nene maŋ ntelu toora jaŋ. Bari ite le niŋ jaahiliyaa naa fee i la family kono. Minnu ɲaa ye i je, mee diyaamundi. Ali bee tuloo ka n na audio moyi le, n ka a fo Adama Barrow ye ko niŋ i ye ɲinnu bula. Gambie bee tuloo ye a moyi le, ite Aba ko. I ko i ka nte le hadaa ɲiŋ, Aba. Ite si nte hadaa ɲiŋ noo. Aba, billahi wallahi tallahi, nte be social media le to. Aba, ite te nte hadaa ɲiŋ la noo. Nte doo ye wo le faa. Kaatu minnu ye n doo faa, ite le ye i bula, woto ite le ye i faa. I daa be faaroo kono le. Nte si ite fili jee, billahi wallahi tallahi Aba. Niŋ ŋa i fili jee, kooriŋo bee ye a buloo kuu jee miŋ na, n dammaa le a miŋ. Jusu janoo, jusu kandoo miŋ be n na la karoo la. Baabu Baaji niŋ Lamboy niŋ Seeku. Ka dindiŋo faa niŋ faari ɲaa jawoo, ite Aba ko, i ka nte le maa. Biriŋ n be wuuri jaŋ, n be diyaamu la Adama Barrow ye, Gambie bee ye n moyi. Ali ka power use nte le kaŋ, Aba. I be a loŋ na all the power belong to Almighty God. I ye power use dindiŋo kaŋ ɲaamiŋ, ali ye a faa. Aba, billahi wallahi tallahi, wo kayiroo te ke la wo family kono. Niŋ a keta woto Ala mu fula le ti, anduŋ Ala nene te ke la fula ti, n ko a mu kiliŋ ne ti. Wo le mu fanda mansa ti, a be tu la a la kiliŋyaa le to. Fo janniŋ duniyaa baŋ na luŋo miŋ na, Aba. Fo janniŋ duniyaa baŋ na luŋo miŋ na, a be tu la kiliŋ ne to. Billahi wallahi tallahi. Niŋ batuloo nte naata le mu. And justice be ke la n doomaa ye le, hook or hack. Niŋ bankoo moolu, bankoo bee le denta luwaa la. Moo maŋ fisiyaa moo ti jaŋ. Soko hadamadiŋo niyo be kuliyaariŋ ɲaamiŋ. Ka dindiŋ mereŋo muta ka a lipo ka a baloo bee teyi. Itelu bee niŋ i la musoo niŋ i diŋolu. Niŋ dindiŋo nene maŋ diŋ soto. Niŋ dindiŋ merentoo. Ali ka loo, ali ka nte le provoke. I ka loo, i ka dindiŋo miŋ faata, ali ka a provoke. Dindiŋo baloo be soronto le yeloo la. A baloo be soronto le yeloo la, aniŋ dimoo, niŋ niikuyaa. A ye dimi baa le soto janniŋ a ka faa. Janniŋ a niyo ka fanka bondi. Hadamadiŋ keroo, ka a baloo bee teyi, kee kanaŋ saba, Aba, ite ye sii jaŋ. I ko ite ka daagu le. Aba. I ko i ka Baabu le bula. Lamboy bula. I ko i ka wo ŋaaɲaa wolu la aniŋ Seeku. Fo i ka a fo Seeku ye ko naana m baabaa dii ye a fo. I ko i ka power use nte le kaŋ. Aba, i ko i ka power use nte le kaŋ. I ko i ka power use Tiger diŋolu kaŋ aniŋ dindiŋo. Billahi wallahi tallahi, Mansa Tallaa miŋ ye daaroo ke, Aba. Mansoo miŋ ye daaroo ke, Aba. Nte maŋ i maa. N maŋ i maa, n maŋ Seeku maa, n maŋ Baabu maa. Itelu le ye Tiger maa, i ye nte maa, i ye n doolu maa. I ye n doo faa. Tilikuntee baa, i ye n doo faa balafiriŋo kaŋ, i ye n doo faa tilimbaliyaa kaŋ. Baabu Baaji le ye wo ke n doo la jaŋ. Billahi wallahi tallahi, Aba, ite ko i ye i tee siti wo la ka nte provoke. Siiɲaa jelu le Gambie bee maŋ be kumboo la niŋ dindiŋo la kuwo la, Aba? I ko i ka nte le hadaa ɲiŋ, Aba. Bari i be buu la le. I la buwo i ka a domo. I faŋo be sii la i ka i la buwo domo. Baabu Baaji ye niŋ dindiŋo faa. Baabu si kayiroo soto a la baluwo kono. Justice maŋ ke nte doomaa ye. He? Mansa Tallaa. Miŋ ye niŋ dindiŋo daa, a ye ate daa. Dindiŋo ye ali salindi saloo. Sunkaroo bee. A ye ali salindi Saɲaŋ-kundaa sunkaroo bee ka naafiloo ke ali ye. Bari niŋ a ka naa ali ye a faa. Ali ye sii, ali ye niŋ dindiŋo hadaa ɲiŋ. A furee niŋ a dimiŋ naa. Ali ka ali kee doo walla Aissatou Dramé. Because of it, ŋa a moyi i lafita Umar le ye futuu koteŋ de. Fo i sontata le. I sontata le, i lafita Umar le ye futuu koteŋ de. Umar ɲanta i futuu la le. I bo sontoriŋ. Fo? Kaatu m maŋ a loŋ i ka miŋ na taa niŋ naa Saɲaŋ-kundaa niŋ Dramé-kundaa ti. Aissatou Dramé. M maŋ i le sutura. Tenduŋ m be feŋ fo la ali la family, i be a loŋ nte la kulubaliyaa ti. Aniŋ i kotoo Yankuba. Ŋa miŋ loŋ a ti a siyaata. Niŋ ŋa i muta, billahi wallahi tallahi i be kumboo la le. Aissatou Dramé. I ye a loŋ i la kuwo miŋ be n kono, i maŋ a loŋ. Nte doo ye i faa. I maŋ malu, i maŋ sila, i ko ite ka Aba la, i be bori la Aba yaa niŋ jana teema, kaŋ sooto teema. M maŋ i le sutura. Ŋa wolu la kuwo jiibee. Wolu la kuwo ye n balafaa, ŋa wo bula. Moo ka kuu le tuku i ye. Moo ka kuu le tuku i ye. Moo ka kuu le tuku i ye. Wo le ye a tinna ŋa i bula jee. Bari niŋ ŋa i muta nuŋ, haa? Billahi, 40 bii m be i baa neŋ na. Niŋ ŋa Aba neŋ luŋ wo luŋ n si i laa kaŋ. I lokiita le. I la sister, ŋa wolu la kuwo jiibee, m maluta. Ŋa a diyaamundi puru a ye i diyaamundi. Ŋa a fo audio to, a ye a moyi, a ye a moyi. A ye a loŋ ne. Teŋ nuŋ, m be Aba neŋ kaŋ ɲaa, m be ite fanaŋ na faanoo fara la wo ɲaama kendeke. I diŋo Efo a tuloo ka a moyi a ka kumboo. Ka a tandi i la ko, fo tilimbaliyaa diyaata le baŋ. Niŋ i ye Efo faŋo faa, n ka wo le fo i ye. I ka mansaaloo taa i faŋo la bataa ti jee. I ye a loŋ nte kuwo doolu bi jee, a kaŋ ka, atelu wiketta le. I maŋ a je ali be ɲaa, ali wiketta le. Ite faŋo faŋ. Niŋ Yankuba wolu faŋo la ɲiŋ palaasi kuwolu nteŋ. Muŋ na ali be kuu le bondi la nuŋ ali faŋ kaŋ? Atelu ka moolu batandi le de. Aba Bala niŋ jankadiyaa miŋ be i la kankuntu kono. A ka ate le Fooɲi mansa ti. Aba ye seefoolu bayi. Aba ye alikaaloolu bayi. Aba be keeɲanteeyaa la. Wandi laanoolu be taa la. Wandi reserve laanoolu. Mansakundaa la reserve laanoolu waafita. Kuu jamaalu le keta. Kuwolu keta. Taraakitoolu taata, feŋolu taata, Aba dammaa, Aba dammaa, n ka miŋ bee moyi. N tuloo la, n kijoo bota, n jaakalita, biriŋ governor, i ka tiiɲaaroo miŋ ti, ka bo governor, ka naa lands office, i ko Aba Saaɲa ne wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo da keesoolu ke daa, muŋ ne be keeriŋ? Nte maŋ a loŋ fo ali maŋ kendeyaa. Fo ali maŋ, oh my God. Billahi wallahi tallahi. Aissatou Dramé. I lokiita le. I ye a je le lo action o. Teŋ duŋ ŋa i ke blacklist le kono. Fo janniŋ ilaa yawmi diini ite niŋ nte be ɲoo la. I be a loŋ na nte le baraka ti i ti, bari muŋ ne keta? I mayi la kuwo. Wo le ye i sutura. Moo fuuriŋ kuwolu. Dindiŋo ye faa fanaŋ. Aba Saaɲa be duŋ na a be finti la. Aba Saaɲa ye a buloo duŋ, a ye a siŋo duŋ. Nte maŋ a loŋ fo ate le ye i nunu kiiba. Fo saki, nte maŋ a loŋ, Alla niŋ mansayaa ɲiniŋo i be baroo, fo i lafita ke la baroo le ti baŋ, m maŋ a loŋ. Haa, because m batu ŋa a dookuu, wo ŋa yeloo boŋ. Ali bee suuta n kaŋ. Bari ali diŋolu, ali i domo. A maŋ suuta n kaŋ, i ye a ke i diŋolu le ma. Ali be fata wandi yeloolu la. Because niŋ faa maŋ ke buwaa ti, even though ali niŋ Tiger, ali ye ɲoo maa le, ali denta teŋ. Niŋ ali ye a diŋo maa, a diŋo, ali ye a faŋo maa. Because Tiger maŋ moo toora, Tiger maŋ wandidiŋ toora wo saatee kono. Tiger mu tubaaboo le ti. In those days, alitelu bee ka silipaasoolu le duŋ, ali siŋolu bee be kankandi, ali be booyooriŋ. Tiger mansamaa loŋ. Bari a maŋ moo toora. Tiger faawolu bee mu mansa le ti. A la brother keta mansa le ti, because i bee ye a loŋ ne Tiger mu miŋ ti. Ate le ye naa naŋ. Ate rancaŋolu ka Saaɲankundaa la legacy tiiɲaa. Nte maŋ a loŋ muŋ ne kuulombaliyaa niŋ solimaayaa be ali fee ɲoo la. Kulubaliyaa niŋ solimaayaa, aniŋ tilimbaliyaa niŋ jawuyaa, wo le ye ali bula niŋ maasiiboo ka dindiŋo taa ka a faa bala firiŋo kaŋ. For what? Angalee te ɲoŋ jaahiloo. N ko ate billahi wallahi tallahi Angalee. Janniŋ i be faa la i be i buu la le. I be i buu la paaki, i be a domo la. Atelu. Ali la ɲiŋ kuriyaa niŋ jawuyaa, nte Jaakalla ye ɲiŋ mundi. Nte bota atelu to le. Nte ko nte kijoo tiita atelu la le. Jawuyaa niŋ haasidiyaa fo ali faŋo wuluwo, ka a taa ka a maltiri ka a faa daki. I jaahilimaa, i ka taama, i ka taa abaliyaa, billahi wallahi tallahi, niŋ dindiŋo be hot la le. Anduŋ fo janniŋ i be faa la i be i buu la le, i ye i la buwo domo. A te baayi la muk. Ntelu jaahili dindiŋ, Baabu niŋ Lambo ye firii. Angalee, i be a loŋ na ko, n ko i ɲaamaata le. I be a loŋ na tenteŋ ka tenteŋ biti le, i ye ɲoŋ buwaa. Ali be ali la buwaayaa tiliŋ na nte la doroŋ, bari ɲinaŋ ne m be moo bee kesoo fara la, aniŋ ali foto keŋolu, ka ali fotoolu bee sepuŋ sepuŋ, ka ali beelu bee seere. M be wo le ke la de. Ka ali guwaana, ka ali nokosi, ka ali beelu dii bamboolu la i ye ali domo. Jankadiŋolu. Ka moolu toora, ka Fooɲi bee toora. Niŋ kuwo saayaa faŋo, Fooɲi bee niyo kuyaa. Moo bii be a fo la. Ali ye Fooɲinkoolu bee la legacy tiɲaa. Fooɲi bankoo maŋ ɲiŋ loŋ, niŋ tilimbaliyaa aniŋ kombo maŋ ɲiŋ loŋ. Moo nene maŋ, nte nene maŋ ɲiŋ moyi. Gambiyanoolu maŋ tilimbaliyaa teŋ. Atelu la ɲiŋ keeɲaa mu miŋ ne ti? Ɲiŋ nene, nte wo nene maŋ a moyi history kono Gambia. Ka dindiŋo siti a faŋ wulu ka a lipa, ka a lipa, fo i ye a faa daki. Atelu le ye wo ke Gambia taarikoo kono. I jaahili diŋo. I ka loo, i ka Binta dindi niŋ doctor wolu le fonte puru i ye nte maa. Every day niŋ niikuyaa bi jaŋ. Moo bee le ye a loŋ ɲiŋ dindiŋo la sunoo faŋo, n ko nte jaakalita. I ka a fo niŋ nte le ye a wuluu. Jaaraa miŋ faŋo be siiriŋ a baa, wo maŋ tara kuu fiili kaŋ, nte miŋ faŋo maŋ a wuluu, Ala ye a la sunoo bee ɲapi nte kaŋ jaŋ. Feŋ teŋ, Tiger diŋo loŋ. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye a la spiritoo naa a fee jaŋ. Because ali ye faariɲaa jawoo miŋ ke, Ala ye a niyo tu ali bulu. I ye a miira ali ye Ala loŋ. A ye a loŋ ne ko ali lafita a faa, a ko m batu. Ŋa ɲiŋ kaabiiloo tumbuŋ, andu ali be tumbuŋ na le. Angale. Lambo ye diŋolu le wuluu, ɲiŋ dindiŋo maŋ diŋ soto. Baabu ye diŋolu le wuluu, ɲiŋ dindiŋo maŋ diŋ soto. Seeku ye diŋolu le wuluu, ɲiŋ dindiŋo maŋ diŋ soto. Ye, Angale. Ite niŋ i mamariŋolu niŋ i diŋolu, i ye ɲiŋ dindiŋo taa i ye a faa. A la future i ye a bee tiɲaa, i niŋ i la dimbaayaalu, Angale. Ite ko wo le ye free niŋ Gambia kono. Angale, billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi, Angale. Billahi wallahi tallahi, ŋa n kali i ye kali saboo la. I be a loŋ ne ko Mansa Tallaa le warata i ti. I be a loŋ ɲiŋ dindiŋo niŋ Ala loŋ. Angale, Ala buka juloo duŋ ka a joo le. Ɲiŋ dindiŋo faa biriŋ a be sotoo kono, a ye kuu ke ite ye le. Biriŋ Baabu wolu maŋ wuluu faŋ. Tiger le ye atelu bee topatoo. Duniyaa be wo le ɲaama. Haa! Aniŋ i maŋ kuu ke a diŋolu ye, i maŋ ɲaŋ na a diŋolu faa la. Aniŋ ali maŋ kuu ke i ye, ali maŋ ɲaŋ na i lipa la puru ka i faa. Billahi wallahi tallahi, Angale. Ŋa n kali i ye kali saboo la, Mansoo miŋ ye daaroo ke, Angale. I ka mooriyaa ke, i ka suutankayaa ke, i ka nte la mooriyaa. I ye wo bee ke le. N ɲaa be i la. I be mooriyaa la, i be suutankayaa la, i be mooriyaa la, i be suutankayaa la. N ko niŋ nte faata, wo be a tara Ala la waatoo le siita. Bari n ka a fo a ye le, Mansa Tallaa, Mansa Tallaa, ite le mu fandaa mansa ti, Mansoo miŋ ye daaroo ke, i ye duniyaa daa, i ye alikiyaama daa, a miŋ ye i la mansayaa jiijandi, subhanahu wa taala, saayaa be ite le bulu, siimaayaa be ite le bulu, everything bee be ite le bulu. Ite Mansoo miŋ ye daaroo ke, n ka i daani siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa la. Angale, nte ka ɲiŋ ne duwaa. Because ŋa a loŋ ne saayaa te baayi la, Kiilaa faŋo faata le, sallallahu alayhi wa sallam, woto moo te tu la jee. N faa wolu faata le, n mamoolu faata, moo doolu faata, duniyaa be wo le ɲaama, woto nte te tu la jee, bari n ka siimaayaa la duwaa, Angale. Bari a maŋ tike atelu jankadiŋolu ti, aniŋ atelu moo kuruŋolu ti. A maŋ taa ke la atelu moo kuruŋolu ti, aniŋ atelu jankadiŋolu ti. A maŋ taa ke la atelu moo kuruŋolu ti. Atelu jankadiŋolu. Atelu a miira be tooɲeeroo ke la, Ala ye ali faasaa. I ye tooɲeeroo ke, Ala ye i faasaa. Ite nene ye wo je muntu? I ye moo faa. I ye moo la wuluwo faa. A wuluwo aniŋ miŋ denta yele kiliŋo la, i ye a faa. I ka a ɲanti, Ala ye atelu, ali ye wo ke le, Ala ye ali faasaa. I ka nte sande ye atelu. Tiger diŋo faa, miŋ na i ka a faa? Miŋ na i maŋ i diŋolu julu joo? N ye suutankoolu la kudoo i ma, bii niŋ i nooma la le, niŋ i ye i nooma. I maŋ i diŋolu dii noo, because ali ye n dindiŋo nooma suutankayaa la le, ali maŋ kuu noo a la. Biriŋ a faata ŋa kibaaroo bee le moyi. Ali maŋ kuu noo a la, biriŋ i ka a dindiŋ faŋo, a be wo suwo, a be jee, ali be a nooma, ali maŋ kuu noo a la, ali naata niŋ physical la. Bari niŋ suboo, A baranta ali bee kesoolu kono le, aniŋ ali foto kesoolu. Ali maŋ a domo, ali ye a faa le de, bari a kunuyaata ali kaŋolu le kono. Ali wulendiŋ kesoolu, jankadiŋolu, jeenediŋolu, ali moolu toora, ali moolu la kaabiiloo tiɲaa. Ali ye moolu batandi. Fureelu miŋ be laariŋ, ali ye i toora. Landiŋ Saaňa maŋ ke i la, Kali Saaňa wolu maŋ ke i la, Tayiga wolu, moo koteŋolu, Baaba wolu, niŋ Fooɲi, niŋ Saaňankundaa dinkendoolu miŋ be laariŋ ɲiŋ saatee ko, niŋ mansadiŋolu, i te i laa la noo, because kuu le be keeriŋ suwo kono miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa niŋ a sunoo warata. Atelu jankadiŋolu niŋ ali maŋ ke feŋ ti, ali ye kooriŋolu la legacy faŋo tiɲaa. Aba Saaňaŋ keta bere kiloo ti, a keta fota kesoo ti, a be moolu batandi la, jeenoo be diyaariŋ a ye, a la sunkutoo miŋ be Kankuntu jee. Nka a la sunkutoo be Kankuntu le. Saaňankundaa bala jee. A la sunkutoo miŋ be jee. A be wo tuluŋ na doroŋ, a be wo tuluŋ na doroŋ. Musu fula be i bulu wo kono, ali ti moo nooriŋolu. Ali maŋ tara kuu daa la, niŋ a ye mansakundaa la kodoo taa, a ye a bee ke jeenoo le ti. Mansakundaa la kodoo cepelu be faliŋ faliŋ na ko dorosoo. A maŋ daŋ wo la, murder case, a ka a power le use dindiŋo kaŋ. A maŋ kuu ke noo Saaňankundaa. Ali bee ye naŋ siiri wo suwo kono, ali be bataariŋ. Ite be siiriŋ Baaji Kundaa. Ite Angalee. I be bataariŋ. Kuu te i daa la. I diŋolu i maŋ i régler noo faŋ. I be wandi diŋo taa la i be a faa la. I ka a julujoo mina le. I ka a fo i mamariŋ niŋ i diŋo ye a lipa fo i ye a faa. Puru muŋ na? Puru muŋ na? Muŋ ne ye atelu tilimbaliyandi, muŋ ne ye atelu jawuyandi? Atelu faŋo la own brother diŋo ka a kerekere faa saatee kono. Puru muŋ na? Haa? Niŋ spiritoo fele a maŋ taa, a be yaayi la dulaalu to. A be yaayi la nte la jaŋ doroŋ, jee niŋ jee a si naa jaŋ. Haa? N be stress riŋ doroŋ, ali sunoo be n stress riŋ doroŋ, n be stress riŋ doroŋ. Fo ŋa ali bee le fara, ŋa ali fotoolu tee, because n si wo le fo noo. N si wo doroŋ ne ke noo. Aniŋ ko justice, a be ke la dindiŋo ye le, bari ka ali bee le fara ka ali foto, n be wo ke la. Wo kay, wo mu Bayibaloo ti. Bayibaloo le mu. Because n maŋ ali maa. N maŋ ali maa, atelu le ye n faa maa de. Kaatu ali ye n doo le faa. Aniŋ n maŋ feŋ ne fanka, n ka miŋ fo ali ye, ali le mu. Tayiga la diŋo mu. Niŋ i ye a je Mansa Tallaa naata a naa fee jaŋ straight. A ye spiritoo dundi jaŋ. Atelu moo fuuriŋolu. Ali ye moolu toora, ali ye kooriŋolu la history tiɲaa, ali ye Kankuntunkoolu batandi. Moo bee be diyaamu la, ali te, bari ɲiŋ kuwo, ali bee le be fara la le, ali fotoolu be fara la, ali te suutoolu sii noo la. Caakili dinnu. Moo halakirinnu. Ka fo ti kafoo, ŋa ali kontoŋ kafoo moolu. N be n na audio daŋ na jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ kafoo moolu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baadiŋ Gambiyanolu, ka moo bee kontoŋ, moo toolaa niŋ a kontoŋo la. Moo be fannaa meŋ to, i be daa wo daa, m be kontoŋ na baake. Ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ, ali teeri, ali kanunte Yaya Samai. Ŋa ali kontoŋ bii juma luŋo la, ka a fo moo bee ye juma mubarak. Jawoolu niŋ teeroolu, ka ali kontoŋ baake, ka Allah subhanahu wa taala daani waati wo waati, Alamaa Allah subhanahu wa taala ka n tanka jawoolu la feeroo la, aniŋ buwaalu niŋ haasidoolu niŋ dinkuruŋolu i la feeroo la. Bii arijuma luŋo la, ka finti naŋ ka a yitandi APRC la, Babili Mansa la moolu la, ŋa a loŋ ne ali ye pametoo je le a be yaayi kaŋ forumoo kono. Ka ko 22nd July ɲiŋ, miŋ ɲiŋ na ka ke Kanilai, a bayita, i be Kuran karaŋo ke la Habib Seka yaa, saama sibitoo, somandaa, Kuran karaŋo be ke la, wulaaroo ambiance wo ye ke. Pametoo sotta le, APRC-nkoolu pametoo sotta le. Ali si taa, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i pareeta nuŋ puru ka taa, ka préparationo ke nuŋ ka taa Kanilai, kuwolu bayita Kanilai taa ɲiŋ, due to some condition wo le ye a tinna a bayita. So, ali bee si a kalamuta ko ɲiŋ permito a fintita le nuŋ, n baadiŋolu. Niŋ n bota a la, APRC nkoolu, bii n si a yitandi ali la, n si kuma soto n be miŋ fo la ali ye. Maybe doolu Esama je le, i maŋ a loŋ Esama mu moo siifaa jamaa le ti, i maŋ a loŋ jamaa le Esama ti. Nte Esama, i ye feŋ wo feŋ fo moo ye, i ka a muta ko i ka a samba la nte le yaa. A ka a muta ko i ka a samba la nte le yaa. I ye kuma wo kuma fo moo ye, a ka a muta ko i ka a samba la nte le yaa. N baadiŋ APRC nkoolu. Yoo, n baadiŋ APRC nkoolu. APRC kulluhum m be wolu la. APRC kulluhum. Sunkutu te jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa sunkutoo soto APRC, moo kiliŋ loŋ APRC. Moo kiliŋ loŋ APRC. Bari moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa ka n too taa ka a tiɲaa. I ka a fo ko nte Esama feŋ te nte buloo kono, nte ka m maa le ko moo miŋ ye a loŋ ko feŋ ne be nte buloo kono. Mashallah. Ŋa Ala tentu, bii ŋa Ala soto. Ala kun fayakun, biriŋ ŋa a soto. Because n na five daily prayer n ka make sure le wo buka tambi n na. Ŋa Ala soto kiliŋ. Fulanjaŋo, n taroo n ka wo le domo. N taroo, n ka taa le ŋa camera muta, kuliyo loŋ, maaɲibitoo, wedding, a moyi any kind of program. Ŋa taa ŋa maaɲi charge, ŋa taa ŋa dookuwo ke, n taroo, n ka wo le domo. Esama, nte, n ka wo le domo. N na online TV be n buloo kono. Woto diŋ kuruŋolu minnu ye a loŋ ko jeene diŋolu loŋ wolu ti, i be a mee soto sila kendoolu la. Minnu ye a loŋ ko i ka bula nte nooma, nte Esama ye. Nte mee faale. Bii, minnu ye kumoolu fo bii, bii ɲiŋ arjumoo. Ali diyaamuta miŋ ye, ali ye a loŋ ne, n maŋ taa too fo la ali ye. Anduŋ niŋ Ala subhanahu wa taala sonta, nte be a maarii loŋ na le. N be a baa neŋ na le, kabiriŋ somondaa fo tilibuloo. N be a attack la a yaa, n be a baa neŋ na le. A kuyaata, a diyaata, a ye n samba police. Atolu le nte loŋ na, n buka a baayi, n buka moo tooɲee, wo le ye a tinna nte teere te nte buloo kono. Teere kiliŋ ne be nte buloo kono. Wo maŋ tara Kombo jaŋ, a be Kanilai le, n niŋ wo le ka sii ka kacaa. Apart from that, I don't have any friend. Taaɲoolu le be n buloo kono, and wolu, niŋ moolu miŋ ka taa faŋo, n ka a jiibee muŋ moo siifaa loŋ i ti, niŋ n maŋ responsible soto, niŋ i te nte. Moo kummaariŋolu le wolu le ka taa. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye responsible soto niŋ wolu le ka taa. Not idiot like moolu miŋ ye a loŋ ko i ka finti ka nte too tiɲaa. Baa semeriŋolu miŋ ka finti ka nte too tiɲaa. Nte, dinkuruŋyaa n daa te a kuu to. N daa maŋ tara dinkuruŋyaa, because n te sii la ka moo too tiɲaa. Wo baa semeriyaa nte daa te a kuu to. Ka sii ka moo too tiɲaa. Nte maŋ moo la time soto. Atolu le n na time soto, nte maŋ moo la time soto. Woto n be Ala daani kaŋ ka Ala ye ali so siimaayaa baa la, aniŋ jaata kendeyaa la. Waati wo waati ali kari n je ali ɲaato. Nte la online TV, hani moo maŋ bureyoo dii n na, ka a fo a yele. Ali ka diyaamoo miŋ bee ke, n ka a moyi le. A siyaata le, it's too much. Ŋa a kunuŋ ne, saayiŋ n konoo faata le, fo n si a fo noo ali ye. Ali ye a je. Bari moo wo moo miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ, jamaa loŋ, last time a keta jaŋ ne, i ye n too tiɲaa ɲiŋ groupe doo la, ka a fo ko nte le ko wo groupoo bee, nte niŋ wolu bee ye laa le. Ŋa n deyi tuk. Ŋa n na kuwolu ke fo ŋa a maarii loŋ. Ŋa a maarii sutura. Ala daani de. Billahi, wallahi, tallahi. N ko ali ko wo ye ko, nte kulubaliyaata le. Nte maŋ kuluu. Kuma jamaa, ali ye a fo wo maarii ye. Bari wo maarii fanaŋ ye a moyi le ŋa kumoo miŋ murundi a ma. Nte nene maŋ moo attack. Ka kuma jawoo faa la. Nene maŋ moo baa neŋ. Because m maŋ wo time soto, wo time te nte la. Bari ali foɲo Essa Mai too miŋ be, no, sorry, I'm very hot. M maŋ lafi ka moo baa neŋ, because I can do it. Moo buka n domorindi. Moo buka n domorindi. Ntelu ka n taroo taa ka a domo. Niŋ n na wuluulaalu. Yeah? N taroo n ka wo le domo niŋ n na wuluulaalu. N taroo, n ka wo le domo. Woto Jene diŋo miŋ ye a loŋ ko ate baa maŋ soto sila kendoo la, miŋ ye a loŋ ko a ka loo ka nte too tiɲaa, ka n too tiɲaa moo doo ye. I si a loŋ ko a kumoo futata n tuloo to le. Wo maarii ye a moyi le ŋa muŋ, wo maarii bii niŋ a la mobile yele, a be a loŋ na le comme straight away, Essa Mai bii a be kaŋ faariŋ ne, because m buka moo tooɲee, n daa te moo la kuu to. Muŋ ne keta atolu la? Ali te n bula la, ali ye n nooma suuta tili. Bari hani ali baa faŋolu le wulita, ali baa maalu minnu ye ali soto, ka nte nooma suutoo la. Billahi wallahi tallahi. Ala subhanahu wa taala kiliŋo, a mu miŋ ye n daa, a ye saŋo daa, ŋa wo le soto nte, aniŋ n na dookuwo, n na mecoo. Bari atolu nte nte baaree laa ti, atolu nte nte stop laa ti. Nte ka dookuwo le ke moolu ye, ka n joo. N na dookuwo faŋo, niŋ ŋa a fo i ye, if you cannot pay, you just move. I ka taa le. I don't force you, I don't beg you pour ŋa i la dookuwo taa. M buka moo daani pour ŋa i la dookuwo taa. Ok? Anduŋ ali be n je la le, ali ɲaalu be teyi la le. Atolu ɲaalu be teyi la le. Every day you will see me. Niŋ a keta i niŋ n be ɲoo bala le. Anduŋ I will, m be a loŋ na jamaa loŋ. Billahi wallahi tallahi. Ali meeta le ka jakaselu ke n niŋ moolu teema. Moo kende wo moo kende ŋa a loŋ. Ali si taa ali ye kumoo fo a ye. Ali ye kumoo fo a ye. A na programoo ke jaŋ, ba Jene diŋolu, i ka taa ka doolu call ka a fo i ye ko, ali kana taa Essa Mai la programoo la. Yeah? Diŋ kuruŋolu, ali ka taa, ali ka moolu call, ali ka a fo i kana taa pour, Ala ye muŋ safee moo to, moo joŋ te a bayi noo la. Alhamdulillah, ŋa domandiŋo soto jee le, m be looriŋ n faŋo ye. M be looriŋ n faŋo ye le. Nte, I'm an independent guy. I didn't depend to nobody. I'm an independent guy. Nte meeta ka hustle. Kabiriŋ 16, m be 16 years. So I will tell you my story today. Kabiriŋ m be 16 years, sanji 16 years, sanji 10, you know, sanji 18, yeah? Yeah, 16 years, I think. That's what Mandinka says. 16 years, m be a hustle kaŋ n faŋo ye. Nte ŋa kuu jamaa le ke, just to be proud for myself. 16 years. Ŋa hustle n stand n faŋo ye. Okay? Ali si a loŋ wo ɲaama, nte Essa Mai didn't depend to nobody. I will not go, m maŋ taa taa la moo yaa ka wuli a fo a ye ko, ka a fo a ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ, m maakoyi ɲiŋ na. Never. N na wuluulaalu maŋ kuluu wo la. Saneekunda, ntolu mu diŋ foroo le ti, Saneekunda diŋo loŋ ntelu. Foro fula le n wuluu. Saneekunda yeloo loŋ, aniŋ Bojankunda yeloo. Wo le nte wuluu. Nte mu Joolaa diŋ piiri piiroolu ti. Anduŋ, ŋa a fo ali ye, inshallahu rabbi, niŋ Allah subhanahu wa taala sonta, niŋ n taata saŋo niŋ bankoo to, a ye malaayikoolu niŋ jinoo daa. Allah subhanahu wa taala be n niŋ wo maarii kuu la, n niŋ a teemoo kuu la. Anduŋ inshallah, ɲiŋ samaa ti taa fo a ye baŋ. Maasiiboo maŋ boyi wo kaŋ. Inshallahu rabbi. Maasiiboo maŋ boyi wo kaŋ. Ŋa i danka a la le. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ko i ka naa ntelu tiɲaa, Allah subhanahu wa taala ye maasiiba baa boyi i kaŋ. A kana te i la dimbaayaa kaŋ, i dammaa kaŋ. Ko Essa Mai ye miŋ tooɲee. Anduŋ inshallahu rabbi, fo niŋ Ala keta fula ti, nte niŋ wo maarii teema. Inshallahu rabbi. Inshallahu Rabbi, niŋ Allah subhanahu wa taala sonta, Ala be niŋ teemoo bo la, a ye seneyaa wit. Anduŋ a te mee la faŋ, a te mee la. Because m maŋ i la time soto. Ite kana time soto, i be baa semeriyaa la, baa taradiyaa, diŋ kuruŋyaa, i baa maŋ diŋ kendoo wuluu. Ite ko i kana ntelu tiɲaa. Nte, I don't have your time. Ali diasporankoolu ɲininkaa. Ask them. I si a fo i ye. Ali i ɲininkaa. Jamaalu be finti la miŋ ye a loŋ ko a be a siyo pala ko, Essa Nene ye a la problemoo fo n ɲe le. So n baadiŋolu, I will count three of them. Yeah? Miŋ nene ye nte la problemoo ka ŋa a fo i ye. Not deeply problem sax. Moo saba, n baadiŋolu le wolu ti. They are my brothers. Not always. Those people, n maŋ i too fo la. But apart from those people, those three people, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i be diaspora jee le, moo te a buloo wulindi la, a ko Essa Maa ye n daani ɲiŋ ne la. Nah, I don't do that. N te wo ke la. Because n laata n taroolu la, kameraalu be n buloo kono. Ka taa filming na, I have my online TV. N na dindiŋolu be dookuwo la, moo kendoolu minnu ye a loŋ ko wolu be n kono, i be dookuwo la. Dindiŋ kende baalu. Ŋa i horoma, i ye n horoma. Dindiŋ kende baalu. So atolu diŋ kuruŋolu miŋ ye a loŋ ko jene diŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu ka sii ka nte too tiɲaa. Kumoo maŋ taa diyaa la bii. A nene maŋ moyi ka nendiroo ke. Niŋ i ye a je bii ŋa a ke, nte, no, ŋa a loŋ ne, kumoolu miŋ dunta n tuloo kono. Nte maŋ ke caga diŋ ti. Nte la kurutoo juloo be bambandiŋ ne kudeŋ. N na kurutoo juloo be bambandiŋ ne kudeŋ. Hani a keta n be musoo nooma le, n ka a fo i ye le, sunkutoo be n bulu le. Nte ka wo le fo i ye. Nte, I'm very proud for myself. Nte taa miŋ na n be futuu kaŋ faŋo, ɲiŋ nonsense kuwo, n daa te a kuwo to. Wo le ye a tinna nte n daa maŋ tara feeyaa kuwo to. Niŋ a keta ali lafita wo la le, walla ali lafita ali so kodoo la, ali a fo a ye. Because wo ye a loŋ ne, nte 20 years, sanji 20, niŋ wo be ɲoo la. A ye n loŋ. He knows me very well. Not Essa Mai nonsense. You see me on the road. Feŋ te n bulu nak, I'm from a poor family. My father is poor, my mother is poor. But I respect myself. Ŋa n faŋ respect le. Dalasoo miŋ be n bulu, wo le ka ali dimi. Talaa miŋ be n buloo kono, ali niŋ ali la 2 dalasoo niŋ 5 dalasoolu. Nte, I don't give a damn with that. M buka wolu jiibee. Nte, I just look for myself. N na talaa miŋ be n buloo kono, niŋ n haajanta ali ɲaa la, ali ka a miira 100,000 le be n buloo kono. Wo le ka ali dimi. And you will never see me low, become below on you guys. Ali nene te n je la duuma. Waati wo waati, nte, hey. Woto ɲinaŋ ne ali jusoolu be fara la. Ɲinaŋ, ali be duŋ na ali juwolu kono le ɲinaŋ. A te baayi la muk. Anduŋ moo wo moo ye n soosoo, haa? Billahi, wallahi, tallahi. Janniŋ 2 days, I will know who is that person. Anduŋ i paree de. I maarii ye paree, i dunta keloo miŋ kono, i keloo miŋ maa. Wallahi lazim, billahi, wallahi, tallahi, ŋa a fo n diŋolu la. N diŋ fuloolu, ŋa muŋ soto duniyaa kono. Ala maa i kana nafaa feŋ na. Ala maa, Ala subhanahu wa taala ye a tinna i kana nafaa feŋ na. Ala maa n kana n na wuluulaalu nafaa. Inshallahu Rabbi. 2 days. N be a loŋ na jamaa loŋ. Ali bee be a moyi la. Kijoo be boyi la le faŋ. Baa semeriyaa. Ali ye a miira nte be wolu kono le. Nte, I don't have your time. Ali moolu ɲininkaa niŋ n be siiriŋ, n kotomaalu, aniŋ n bincolu. N be n na koridaa le kono. N buka fenti, niŋ i ye a je n fintita, n bi taa n be sii la 30 minutes ŋa taa, niŋ sali waatoo siita ŋa taa ŋa sali. Ŋa dookuwo soto ŋa taa dookuwo la. Niŋ n maŋ dookuwo soto, I'm inside my house. Niŋ n naata yaa, i be n tara yaa. N na buŋo kono n ka tara wo le kono. Walla ŋa misoo le soto, ŋa taa ŋa finti naŋ. Hani 2 hours faŋ buka a soto. So, ali ka muŋ ne bula wo moo siifaa nooma, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ A maŋ miira atolu la. A maŋ miira. Ali ye a loŋ ali be ɲaameŋ bala. Kamuta ko luŋ wo luŋ niŋ n wulita n ka taa kamoo to, n ka buwo miŋ buu kamoo kono. Ali be wolu ɲaama nte, ali be wolu ɲaa la nte ɲaama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.